Mitsubishi All New Pajero Sport ketika rilis parking brake EPB ini ada bunyi cetek. Ini kalau misalkan saya ini udah dibenerin, ini enggak, kalau dirilis tadinya bunyi ketika kita rilis gini. Ke bawah. Itu bunyi cetek begitu. Ketika ngunci enggak, tapi ketika rilis saja dia bunyi cetek. Itu solusinya mudah saja. Apa yang harus dilakukan? Ini bahan-bahan yang kita butuhin, stempet ya, stempet. Yang kedua ini lem tribon, lem silikon. Ini beli di bengkel motor juga banyak, 15-20 ribuan, beli yang kecil. Ini masalahnya di sini, di modul, bukan modul ya, apa istilahnya, di sini ada EPB-nya, itu pelumasnya udah habis. Nah, ini kita buka, ini di dalamnya kita buka, kita bongkar. Dibuka sendiri saja bisa, yang penting kita punya kuncinya. Nanti saya tunjukin gambarnya ya. Nah, ini setelah dibuka EPB-nya. Nah, ini kita kasih pelumas atau stempet ya di bagian yang saya lingkari warna merah ini. Di bagian ulir sama di bagian selingnya kita kasih stempet semuanya. Kemudian ini di bagian warna biru ini kita kasih lem packing ya, yang biasa untuk packing, lem tribon seperti itu. Ini penting sekali karena untuk mencegah air masuk, terutama untuk mobil-mobil yang sering dipakai off-road atau sering menerjang genangan air ya. Karena kalau air sampai masuk ini dapat merusak EPB. EPB ini harganya lumayan mahal ya, bisa 7-8 jutaan. Jadi pastikan ini lem lamanya kita bersihkan dulu pakai cutter, kemudian kita lem sampai bener-bener rapat, air nggak masuk lagi. Kemudian setelah kita kasih sealer, kita pasang lagi. Kita udah kasih grease juga tadi, udah langsung semut lagi, langsung enak lagi. Sekian.